Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Kemarin temen gue ngatain, "Lu ngapa gaul laku sama wadon, lu Jones ya?" Iya, emang bener sih, tapi kalau kelamaan menjones bisa jadi homo ntar kita. Bener nggak? Gue jadi malu, gue juga punya wadon. Berapa tahun lu jomblo gue? 5 tahun. Gegaranya gue kagak gablek jajanin wadon. Boro-boro jajanin, beli rokok sebatang sama kopi aja susah. Bisa jalan dulu. Udah kelar. Belah sono belum, Bang? Belum, belah sono belum. Awas, awas itu injek. Mau kemana lu? Nggak bisa gitu. Sini sini Bang, mau mana lu? Awas, itu belum kering. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Ya, sableng juga. Oh, emang belum kering itu. Ya, pecat dah gua mandor dah. Ada coran injek gue. Kapan gue injek? Lembek-lembek kayak Ah, PA coran belum kering injek gue. Lu yang PA, orang gila dia ngomong. Numpang lewat. Woi. Weh, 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 weh. Ngapa sih lu? Jalan kan lebar di sono. Sengke lu kayak tai lu belalapan lu. Aduh, kacau. Lu yang mulai nyerobot tadi. Lu yang nyelak gua duluan PA. Gimana urusan ini dagul? Balapan ke sengke lu. Ngapa? Ngedumel bae lu dari tadi, lu jitak lu ya. Awas lu. Masa jomblo 3 tahun? Eh, Dagul, lu tau nggak? Apaan? Dia jomblo 3 tahun sampai badannya melar begitu. Gegares mulu. Makanya dia gagal laku. And somebody love me. Na na na. Perasaan ada yang ngebul. Apaan anjir?